Yini loyentako madoda lengihamba ngiva mina kutsi wena ufuna kusibulalisa ngaSibiya? Yekela lento loyentako madoda. Lento loyentako madoda losoyicalile lo mlilo losowucalile nje uphehla ubasa lo. Uyekele madoda. Ngingayenti lutho musimile. Awukenti lutho madoda. Emadoda ngithi mina ngathi kahle lengikukhulumako wena soyimpimpi wena sowusijikele madoda. Wena ungidla titsenza. Emadoda Ligama lami mina ngilisebentele kabi ukuthi ngifike la ngikhona khona madoda. Ngicela inkosi Sibiya. Ungangangangangana sekwente njani? Inkosi Sibiya ingibitile manje. Akekho Sibiya ufunani kuSibiya? Ngifuna into engiceceshe. Kanti nindzaba ungapheli phuma uhambe la. Lo mfana lo bathi madoda angimthandisisi kahle. Sekwente njani? Ugola la ekhaya akapheli la ekhaya ngathi kukakhe la. Phola kuncula ncula lapho kungenetela ngathi kukakhe la. Khona mangaki malanga seke wafika la ekhaya? Manyenti malanga afika athi ufuna wena. Khumbula. Usisi wakho wamlalelani. Wachubeka wenda le ndlu yindawo. Utamlandzela nawe kasekucala. Sami lesigodzi lesi. Kubusa mina la. Manje Sibiya ukufunisa kwenyakisi kangaka kwente njani? Awangibona nomntwana wakhe Siphokazi. Oh, Siphokazi. Kwamele udlalele khashane kutuka abantwana baSibiya uya. Sibiya Sibiya uyabulalana wathi wasonke lesigodzi lesi. Ungafuni kufa njengasisi wakho. Funa nje na uhamba la endleleni ucaphele. Ungasondzeli nje nakancane tuke bantfwana baSibiya. Ngoba Sibiya uyabulalana Sibiya. Njengoba wabona ukuthi wabulala sisi wakho, nawe ufuna kufa njengasisi wakho. Kwamele nje na uhamba la endleleni ucaphele. Nangabe awucapheli, Sibiya utakubulala. Funa wente njalo. Ukahle noma ungizile. Bathi indlovukazi lekutalako ishile. Kufike khumbulana tongibikela. Ngiyakucela ungayi. Ungaya angeke uze ubuye. Uyati ukuthi bafuna kukubulala. Ngiyakucela ungayi. Ungaya angeke uze ubuye. Uyati ukuthi bafuna kukubulala eSwatini. Ungaya khona angeke uze ubuye. Hawu, somahhashi. Iya. Nkosi yami. Hawu Nkosi. Ngithi Nkosi, khala kunye nawe. Lesehlakalo lesesendekile. Sekukhothama kwendlovukati. Ngithi hey Nkosi yami. Cela wati Nkosi ukuthi sisive sakho, sisigodzi sakho. Sikhala nawe Nkosi. Ngabe Nkosi sengimane ngicela kwati Nkosi ukuthi inkosi ngalesimo lesesivelile le ekhaya eSwatini inkosi yona icabangani ithi itakwenteka njani inkosi Sibiya. Lalela khumbulani. Ngihamba ngibuyela emuva. Ngiyolwa. Ngilwele lesimo. Lapho ngilolo ngayikhona. Yini lo yento leSwatini le? Kokuqala leSwatini bafuna kukubulala ubhuti wakho ufuna kuya khona. Uyontana eSwatini bafuna kukubulala uyatithengiswa tihambela wena eSwatini bafuna kukubulala. Lapho ngilolo ngayikhona. Ngikhuluma nawe Sibiya ngiphendvule. Ngikhuluma nawe. Yini lo ifuna eSwatini kube bafuna kukubulala? Ngiphendvule Sibiya ngikhuluma nawe yini lo yento eSwatini? Lapho ngilolo ngayikhona eSwatini ngilolo ngayikhona bafuna kukubulala mara bafuna kutithengisa. Yini lo yenta leSwatini le? Wakahle ndoda yakithi. Sewuvukile. Ngitshele kahle. Lemfuleni kwendekeni? Yesibi. Ungithole emfuleni nakunathe emanti. Wafika Sibiya. Wafika wangibamba ngemkolo, wangiphushela emandini. Nginjalo nje. Ungithole ngilapha emandini. Uchaza ukuthi Sibiya bekazama kukubulala. Angathi. Manje awungitshela. Nibangani naSibiya nini? Angathi. Kumbe angabatholile ukuthi wena ngusitile. Ngabe utshelwe ngubani? Angathi. Ngabe ngilomfana lo madoda lo lasimpimpile. Ngaba kunguye. Manje angitshele mnakethu. Ucabanga njani ngamadoda noma phela naku phela usithe seyasithengisa soyi-two. Kuningi. Kuningi lengikucabangako. Noma phela naku phela nasibuye ngalo sofuna kusibulala. Eish. Wacala kimi naphinde sobuya kuwe. Sofuna kukubulala nyana. Inkinga ke leyo. Hayi, ngevakala. Nathana manje wehlise. Ucabangani? Usafuna lokuhamba? Ukhumbule ukuthi ungahamba angikusabuyi. Leswatini bafuna kukubulala. Wena ufuna kuya khona. Wahamba angeke usabuya. Ndicabangele wena ukuthi angeke ukhone kubuya waze wahamba eSwatini. Hey, uliswa kwelichawe mfana. Amandla angaka wathathaphi? Usho nje. Ngathiwa ngiyenga wena. Ungiphefumulise etulu kakhulu so. Mtshele, kwente njani? Angithi ukuthi sengifuna ukuba indoda lekhona kutimela. Ufuna kuba indoda eqinile. Yeah. Hayi, uqinile, ufuna utimisele manje. Ufuna kuba yini wena? Ngifuna ukuba inkosi yakusasa. Ufuna kuba inkosi yakusasa. Yeah. Hayi ukuthi ufuna kuhlulekisa Sibiya nje. Ngavele Sibiya ngifuna kumhlulekisa. Lento leyo yenda kusesi wami. Hayi kona kuyevakala. Ufuna kuhlulekisa Sibiya. Yeah. Yamfuna Sibiya vele. Ngifuna phasi nalisituni. Nanyalo ngisacabanga yena. Hey, ufuna utimisele. Hayi uqinile. Yeah. Uqinile. Ndlovukazi, ngavakashelwa nguwe ngabe kwento enjani? Nangabe ngilokho Angikade asekuqaleni. ngaloko la. Kunemfana engifuna ukususele yena. Ngingakashoni ilanga lanamuhla. Ngibani lo mfana? Madoda. Angifuni nokumbona nje ngingakashona namhla ngicela umsusele yena.